Cek, cek, cek. Apa, Mak? Shalom. Selamat hari Minggu mari kita saluhutna. Songon sada program ni huriata ima di bidang pembangunan napatu begehon aka kreasi-kreasi di bagasan tikion imasian punguan inahana sonari hupasahat tamema tempat dohot waktu. Ate. Mari kita puji Tuhan, puji Dia, puji namanya. Oh, mari, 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 mari kita puji Tuhan, puji Dia, puji kuasanya. Mari kita satu hati muliakan Tuhan, puji Dia, puji namanya. Mari kita satu iman agungkan Tuhan, puji Dia, puji kuasanya, puji, haleluya, puji Tuhan, haleluya, puji, haleluya, puji Tuhan, haleluya. Oh, mari, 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 mari kita puji Tuhan, puji Dia, puji namanya. Oh, mari, mari,
puji Tuhan, puji Dia, puji kuasa-Nya. Mari kita satu nada muliakan Tuhan. Puji Dia, puji nama-Nya. Mari kita satu kidung agungkan Tuhan. Puji Dia, puji kuasa-Nya. Puji, haleluya, puji Tuhan. Haleluya, puji, haleluya, puji Tuhan. Haleluya. Oh, mari, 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 mari kita puji Tuhan. Puji Dia, puji nama-Nya. Oh, mari, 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 mari kita puji Tuhan. Puji Dia, puji kuasa-Nya. Oh, mari, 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 mari kita puji Tuhan. Puji Dia, puji nama-Nya. Oh, mari, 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 mari kita puji Tuhan. Puji Dia, puji kuasa-Nya. Mari kita satu suara muliakan Tuhan. Puji Dia, puji nama-Nya. Mari kita satu suku agungkan Tuhan. Puji Dia, puji kuasa-Nya. Puji, haleluya, puji Tuhan. Haleluya, puji, haleluya, puji Tuhan. Haleluya. Oh, mari, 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 mari kita puji Tuhan. Puji Dia, puji nama-Nya. Oh, mari, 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 mari kita puji Tuhan. Puji Dia, puji kuasa-Nya. Dihita amanami dohot inanami saluhutna dohot akayana konnami madok muliate do hami tuhamuna ala dohot dohamu manupahi ima kreasi napinatupani inahana hami amanginang alani anggiat matutu tuhata nama masuk-masuhita saluhutna ditabay madihita akas lasni roha dohot hai pason sahalina di doko kami mauliate madihita saluhutna. Tuhan Yesus memberkati. Adorang so tamulai ibadata para julu mahita martangiang naho. Amen. Tapuji Tuhata marhite-hite ede nomor 520 sada.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadiana tu mo palangit, dohot tanoon. Amen. Asi maroham diau ale Jehovah, ay targogot doau, maras dorohaku dohot dagiku, alay anggo au, tuho doau marhaporusan, ale Jehovah nikkudo. Hodo debataku, marguru tu tanganmu do aka parsoryoki, say palua maau sian tangan ni aka musuku dohot sian aka na mga lotongi au. Ale Jehovah, say unang paurak au, ay hodo na hujou, say palua maau marhite-hite hati goranmu. Haleluya. Martang yang mahita, ale ama nami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung di sude jolma, dang diolani ho anakmu na sasadai, dilehon hodo ibana humokop hami, mamorsan dosa nami saha tuhau na pinarsilangi. Sepato gumaroha nami, asa unang ganggu roha nami maka porseai, hasesaan ni dosa nami, asa unang madele hami, ala ni dosa nami, alai asa positutu roha nami di asini roham nagodangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kakolongan ni rohami. Amen. Maredehita. Bagaimana patik di minggu tadi sebagasan sadarion imana tar surat di pesalmen ono pulualu ayat 5 songonon madidok disi edehon hamuma debata puji hamuma goarnai paledes hamuma dalan di ibana namarhureta di halongonan Jehovah do goarna jala marolopolok mahamu di jolona ido sahatna atong rak mangidogogo mahita laho mangulahon patiki. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon nahobar tu patiki. Amen. Maredehita. So
atau poti madu saat nagudangi itu ado pandi debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan parasi roha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habangsa habadion mi manopoti jala manganggukod dosa nami. Matsajot warsaki hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami naroai. Dang huhaolongi hami ho sian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa toddi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami nang doson diri nami hubain hami dibaheni tamado rimasanmu jala uhommu hami tuhamatean salileng nilileng nai alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagudangi mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si pangulu hami dohot ala ni goarmu nabadiai ale Tuhan saya si maroham di hami halak nadangolon amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Aida ngadong ibar nii, ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabe pitor, binahen ni basa-basa marhite-hite sian asin ni rohana, hinorhon ni panobosion ni marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajongjong ni debata, bahen habang sa parasian, marhite-hite haporsiaon ni mudarna hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Maredehita. Turpuk epistel dihita di bagasan mingguan, imana tar surat di Pesalmen 72 ayat mamuka maisian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada tajahama marsikat soring. Sian si Salomo ale debata say pasahat maaka panguhummu tu rajai jala hati goranmu tu anak ni rajai. Asa marparbuehon hadameon akka dolok di bangsoi jala maruli hati goran akka robean. Say homa dihabiari halak saleleng adong mataniari jala saleleng tarida bulan marsudut-sudut. Martunasi madi aka ari nai partigori jala madbukbuk hadameon rodi naso adong bebulan. Ikon marsoba di jolona aka pangisi ni halonganan jala dilatan ni aka musuna orbuk. Jala sobaon ni sude raja ibana jala sobaon ni raja ibana
luhut doa ka parbegu mangoloi ibana ido sahatna martua do halakna tu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Maredehita. Tidakon maha porseautai songona hina tidakon ni dongata saha porseaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sahatu dosan natu mo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siato di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata natu maon na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana dihau pinor silang natua tubanua toru dung ditanom namula mangolu diari patuluhon nama naik tu surgo lahudul disiamun di bata Jehovah amanai pargogo na satu dosani di sima ibana pa imamulak sogot tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu do sogot daging halak naung mate dohot dihangoluan na sora suda. Tabegema ede puji-pujian sian punguan ina Kamis diuduti dohot ina Esther.
KBG ma titing namasa di minggu ta sadarion. Salam, selamat hari Minggu, madi ta saluna, tapayut ma titing na maragam di Minggu 24 Maret 2024. Sada guar ni Minggu ta sadarion ima Minggu palmarum lapatana mare-mare, topik Minggu idama na Roma rajami manopot o. Baduaon kelompok Kur Tuari Selasa 26 Maret 2024 pukul 20 ina Anna ina Deborah ama Jericho do Reona. Kelompok Kur Tuari Rabu 27 Maret 2024 pukul 20 ina Kamis ina Esther ama Uria ama Salum. Kelompok Kur Tuari Jumat 20 Maret 2024 pukul 7 ina Kamis ina Esther ama Salum do Rena. Pukul 10 ina Anna ina Deborah ama Uria ama Jericho. Kelompok Kur Tuari Minggu 31 Maret 2024 pukul 7.30 WIB ina Anna ina Deborah ama Uria N AKBP. Pukul 10 WIB ina Kamis ina Esther ama Salum ama Jericho. Pukul 10 pitu WIB remaja. Patuluon ibadah Minggu pukul 7.30 WIB. Ibadah Minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 31 Maret 2024 nanaing ro ita memakai bahasa Indonesia. Jadwal kreativitas pesta pembangunan di Minggu Tasadarion di kebaktian pukul 7.30 WIB kreativitas sian artis AKBP Cimanggis. Pukul 10 WIB ima kreasi sian Inanna. Di hari Minggu 31 Maret 2024 nanaing ro di parmingguan pukul 7.30 WIB ima sian ina Deborah doot pukul 10 WIB ima sian ina Esther. 5. Jadwal pasion Jumat Agung doot Paskah tanggal 26 Maret 2024 Partangyangan Pasion Parjolo pukul 20 WIB. Tanggal 27 Maret 2024 Partangyangan Pasion Paduaon pukul 20 WIB. Tanggal 29 Maret 2024 Jumat Agung dot Ulaun Nabadia sesi sada pukul 7 WIB. Sesi 2 pukul 10 WIB. Ulaun Nahom detik-detik kematian Yesus pukul 14 WIB. Tanggal 31 Maret 2024 Partangyang Buah-Buah Ijuk pukul 5 WIB. Ibadah Pasca Parjolo sesi sada pukul 7.30 WIB. Sesi 2 pukul 10 WIB. Sesi 3 pukul 10 pitu WIB. Ibadah tanggal 1 April 2024 ibadah Pasca Paduaon pukul 20 WIB. Onom Partangyangan Pasion di hari Selasa dot hari Rabu tanggal 26 tanggal 27 na naeng roh di Patupa Ruriata do Partangyangan Pasion mulai pukul 20 WIB. 20 WIB. Inganan di gereja Riama Ita Salutna Mondotesa. Ruas baru. Mulai Minggu Tasadarion Tajalodo Gabe ruas na baru di Uriata Ima keluarga Arbangan Tapu Bulun. Molo di acarata buru pardede na tikosna buru sagala. Nasida masuk tu sektor Efesus. Titing Marbagas
titing paduaon. Nanayang manjalo pasu-pasu par dongan saripeon, dongan pasaripon ma, Andreas Albert, anak alak amata, Andreas Rudi Tubuni alak, Inata Maria Teresia Marion, Erieta, alamat apartemen Gading Mediterania, Jalan Braupet Raya Kelapa Gading. Uria AKBP Kota Depok Resort Cimanggis. Do Orowana Dani Belawati Tapubulun. Boru ni alak amata S Tapubulun. Tubu ni alak inata R Boru Siregar. Alamat Gang Masjid RT 03 RW 07. Nomor 38 Sisala Depok. Uria AKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Tarpasu-pasu di hari Sabtu tanggal 30 Maret 2024 pukul sia wib. Sia amplop resort. Di minggu sadarion tapatupado papungu amplop resort. Tapa saat mai ditiki papungu pelean paduaon. 10 pelean bulanan. Dot iuran diakoni sosial. Maulia tema di pasaat uriata tusude ruas naung pasaton pelean bulanan nah. Doot iuran diakoni sosial 1 bulan Maret 2024. Tu akan naso pasaton dope taingot ma amang inang mangakarikoton pasaton ganup bulan tu uria marite paralado sektor tabe. Sapulsada amu leateon sumbangan sian ruas. Nungata jalo sada kursi di lantai 2, sumbangan sian keluarga nyonya siagian boru saragi mani uruk. Sian sektor Korintus. Maulaya tema di pasaat uriata tu keluarga nasida. Saya lam ditabai tuatama pasu-pasu na tu keluarga muna. Molotung adong ruas ni uriata nanaing manupang kursi radedo ami manjalo. Torop ni ruas namar dooti parmingguan tanggal 17 Maret 2024. Godangnya 710 alak. Luas namar ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 27 alak. Ulang tahun pernikahan onom keluarga. Pandita Dohot Paralado AKBP Cimanggis Pasaton selamat ulang tahun kelahiran Dohot pernikahan. Periode tanggal 10 saat 24 Maret 2024. Atani debata napasi kopon las niroa muna tasturat di pesalmen 20 ayat 5. Saya di leonma tuamu sisibut roam jala di pasaut nasa sakapmi. Peleon yuran diakoni sosial uria. Torop na pasaton peleon yuran diakoni sosial uria dipasang di bagason mingguon 12 kakak. Gudang na 2.275.000 rupiah. Pelean bulanan manang tahunan. Torop na pasaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 10 sada kakak. Gudangna 3 juta rupiah. Keuangan uria. Uria 12 juta 350.250 rupiah. Pembangunan 2 juta 355.800 rupiah. Sentralisasi manang pusat 8 juta 627.450 rupiah. Jumlah 23 juta 337.500 rupiah. Molotung adong pelean naso tercatat manang salah redaksi akka peleani asa dihubungi ma tu paralado. Radedo ami padegaton songonima tikting na masa dot si pamasaon di tonga-tonga ni uriata. Saya di pasu-pasu tuata ma peleani baen sangap ni guarna.
Maredehita laos tapapunguma peleata. Oh. Tabegema korsian punguan ama huria diuduti dohot remaja.
Tapuji Tuhata, maredehita, sian bukede nomor 540, laus tapapunguma peleata sada A dot sada B. Enggak ada. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatei. Amin.
Horas madihita salutna. Muliate maditu hata di bagasan partikianon toktong tahilala gugunya siatu hata la toktong mangiring-iring di sudia kalakata. Losido nang di bagasan tikion di minggu palmarum manang minggu palmare mare ima sada obas di bagasan tikion hita di nalau memasuki sada pausor husorhon di panaunon Tuhan Yesus. Alani barita nauli nagabe ujahan di bagasan jamita si pausor husorota di bagasan tikion imasian epangeliuni si Matius bidu 20 sada ima hujahasian ayat sada ro di ayat 10 sada. Songonom madu di sini. Dungi lau mandapoton huta Jerusalem sahat mana sida tu sosor bet page mardonokon dulu jetun sianima disuruh Yesus sisianan dua halak. Nin nama lau mahamu tu sosor na di jolumunan mamitor jupak kamu ma di sitabat haludi sadarap don anakna. Har-hari jalat tugu hamumai tuahu. Jadi molotung adong nama dok hatana tuhamu alusi hamuma. Narikot doi di tuhani dungi pitor luason nama. Ale masa pesi songoni asa jupang nan hinatahon ni panurangi pabua hamuma tu borusion ida mana Roma rajami manopoto nalabok dorohana halodi do hudulanna dot anak ni halodi boban dungi lauma akasisiani patupahon nani dokkoni Yesus tunasida di buah nasida ma halodi dohot anak na dia pehon ma ulos nasida tu gijangna laos di pahudul ma Yesus tu atas nai deba sian natoropi pahebakon ulos nasida tu dalani na deba nari manalihi akarating ni hau jadi dipaserak kontusi alai sude natoropi akan ajolona nang mangihutot siapudi pe mangolup olupon hosiana di anak ni Raja Daud pinasu pasu mana ro marhiti goar ni Tuhani hosiana ma digijang jadi dinabongoti ibana tuhuta Jerusalem gaur ma na sahutai akanin nama isedo halaki jadi dipadok natoropi ma Yesus panuriangidui nah sian huta Nasaret na liwat Galilea ima sahatna dihita salutna na hina holongan sasitongna molo taida di perdalanan ni ganub guar ni permingguan manang tahun gereja tikiom mahita sasitongna hohom dinalaho mambonai sada ulau na hohom lau pausor-usoron taringot di panaonin ni Tuhan Yesus. Mulo didok minggu sedarion palmarum sian hata latindoi manang di hata napadokan palma manang di hata Batak didok mare-mare ya teh. Memang mulo sian hatai mulo didok mare-mare natatadam sian bulung ni dapatana bulung ni hau kelapa dua teh. Aleng di Israel ima palem palmarum ima adong do khusus do ya teh. Jala ido ciri khas ni bangso ni Israel molonunga laho manumunumu haroroni sadaraja. Ima mare-mare manang palem mate takas butuh hamu tahe bulung ni palem tahe tak sudah nama boto au yakin doa teh au sendiri pe ulu sipata bingung do palem doi manang na bulung ni songon ba atar geleng-geleng do iya teh
daun naik hijau. Alai ido patad dahon sebetulnya mulo tapaubuk di bagasan trupuk nakiningan ditiki roh raja songo Tuhan Yesus di bagasan tikion jala hira sedari omma mulo tapaubuk di peristiwa nasalpu mardalam ma Tuhan Yesus rablu akasisianna ima di naloma dapoton Jerusalem. Ala di sima di huta Jerusalem nang di paujung Tuhan Yesus ulaun na balga laho paluon jolma sian dosa hamatiani marhite hamamate di haupir sinar silang nayate. Jadi memang sada peristiwa lasniroha donian manguhuton acara ni halak Yahudi manang halak Israel sampai sonari doi. Ali justru di tonga-tonga ni pardalan nakiningani di sido naing ditaruhon Yesus na ikon adopan na ima nakiningan ima hausilangiate dina laho mati ibana di dina lo makokop hita jol masian dosa hamatiani. Jadi agak berbeda dia. Odo nata pausor-usor biasa na molo raja ro marsalap mana molo taida nakiningan di ayati nakiningan alanilas ni rohani naturupi hosiana di anak ni Raja Daud pinasu palsu maho marhite-hite gori Tuhani hosiana ma digijang. Nion namanya buton dak sude mamboto lobe ahado nanaing patuponi Tuhan Yesus mandapoton huta Jerusalem tang boto. Diri pun nasida do haroloni Yesus hira jongjong imana songo sada raja secara politik songo Raja Daud di dalam patu paun sada hagogon laum palaohon aka perhatubanon imanasian bangso Rom ditiki imatong ditiki hosiana ape dangiate nang patudon Tuhan Yesus holan siam perdalanan naibe dang nahoda dipakai mana alaya hado di si halode ate mulai bahasa Indonesia keledai adung do pena salah mandoki ate kedelai nina ando dangi ate halode do sering do binege mam dipakai Tuhan Yesus do kedelai nina dangai kedelai ate halode jala berbeda do hoda anggo hoda hatop do mardalan iboto hita te heado tabereng hoda di televisi minimal te di daerah Bogor adong do yate idui ale anggo haludi jarang tabereng ate memang lebat dui haludi memang sada hewan bui dohonon sangat sederhana di masyarakat ni halang Israel ate odo siangka akabuban nabulus natulus dang unang gabi adung lu halak say patuduson haludi songon lambang hawoto nenna songon haludi dohoninna adung lu halak kita molo muruk songon haludi dohoninna dam ngate odo ne termasuk salah satu na tinopani debata sangat berjasa kekuatan luar biasa budi dinakut kia keduluk Tuhan lau mangangkat boban seborat dia pe budi boban jala tulus dong bang dipakai marporang laho kareju dong nah odo dipakai Tuhan Yesus ate lau patuduhon hadirionna songo dia masa halak nagok dame nagok halabohon nagok di bagasan aka partodi natutu laho mamongoti sada ulaun manang sada inganan nate memang suku-suku di bagasan ini mulo tabe ayat nasi ngai puasa mulo raja bahasa haludi ngadung suku-suku ni ale tolema disabuk mak hosiana raja namau nate ale mulo nama mereng deba mungkin bertanya-tanya jala memang salah
pemikiran, penilaian orang-orang melihat Yesus datang ke tengah-tengah dunia. Dia berpikir diri pui mana dia dinalau sampai sada perporangan, mamari persieduan, mengalui kekuasaan di tengah-tengah ni portibian HP down. Jala terbukti do dia muamanami do inanami, salah penilaian ini mengakibatkan ketika Yesus mau disalibkan, orang-orang ini juga yang mengatakan parsilakon ibana. Jala memang odo sadat tadana molonunga salah menilai lahu mamereng Tuhan Yesus di bagasan dirina diripu do mangalen holan hagugon dohon aka hasonangan di tengah-tengah ni haportibiono molonunga salah pangatusion tarik mamereng Tuhan Yesus. Pada akhirnya dia salah juga untuk menyaksikan Yesus itu siapa dalam hidupnya. Terbukti do kan yolan di dok lo di uhum aka situ tuan ni halak Yahudi jalalam bagas manon tapa husor taihuto manon di pasion nate di pertangan pasion di dua borngin naro onate pabua di situ tarida ala memang salah mengerti memahami siapa Yesus. Akhirnya mereka menyalibkan Tuhan Yesus. Akaisima natakas manada sitong di bagasan panjakon ini mana Yesus. Siapakah orang-orang yang pada waktu itu yang menilai Yesus sangat lebih benar? Bahkan nakasisian nih, gudang nona salah berpikir padahal dia selalu mengikuti Yesus. So ini donang di tengah-tengah ni nguluta, bui do kita salah menilai. Masalah menilai dinata ihuton Tuhan ini. Seolah-olah Tuhan ini hanya merupakan satu sosok kehadiran dalam hidup kita adalah memberikan sesuatu kesenangan-kesenangan yang bersifat duniawi, memberikan makanan minuman yang begitu tidak ada kekurangan. Molohola nido tabereng taringot songo dia ma Yesus di bagasan dirita. Aha mana terjadi molo jupang ma aka parukilon parsorion di bagasan ngoluta. Pasti kita akan mengatakan di mana Yesus, di mana Tuhan, bagaimana ini pengharapan kita. Tuhan itu hanya untuk menjawab hal-hal yang bersifat indah dalam hidup kita. Padahal di dalam kehidupan kita selalu diuji bagaimana kita untuk melihat Yesus itu adalah kekuatan untuk menghadapi banyak cobaan, banyak pergumulan hidup, parukilon parsorion yang ngolu nanti. Kau bersiap masuk ni. Nang itu si siana piga mana hampir dangadu ngate. Kalau si Petrus do netiki molo tabaida di si ipe sangado di parsueda ni mana. Imam marhati tulu hali mana di suada Tuhan Yesus. Kenapa? Mungkin dia berpikir masih lain Yesus. Hanya merupakan sosok tokoh pemimpin yang dapat hanya memberikan kebutuhan-kebutuhan kehidupan sehari-hari. Tetapi ketika dia diberikan tugas, ketika diberikan suatu tantangan hidup, dia tidak mampu untuk melihat apakah Yesus itu merupakan jawaban dalam hidupnya. Sada nataida musea di bagasan terpukon dong disuruh Tuhan Yesus dua halak nak kiningan. Imana kiningan di dok ni nama lau mahamutu sosor na di julumuna mami terjupang hamuma di si tabat halo de sada rabdot anakna har hari jala tugu hamumai tuahu jala molo tung adong nama dok hatana tuhamu alusi hamuma narikot doi di tuhani dungi pitor loason nama. Odo satu contoh ate hauduhon laho mangoloi di parsuroni tuhatta di bagasan nguluna. Atik pe pasti ragu-ragu membuat nasobinoto boado loasoni napuna haludiido anu meloni buat. Ale tueli mana kininga di ayati dioloi. Sugari majo kita be suruh majo contoni adong ma di si umpamana pinahan manang na sadama di si di dalan tardidok ba
buat mai sih alai dok komak nariko dituhani doi pasti dohono tambah jua dia haposan nih hatami ai so adung we anggo di zaman nuaengon ikut takas do buado tahe padok ni na punai buado tahe jaminan na kan idui kita selalu hidup selalu memperhitungkan bagaimana soal itu. Tapi kadang-kadang kalau kita lihat di dalam kehidupan kita untuk melakukan kehendak Tuhan, melakukan apa yang dikatakan Tuhan, ikon adung do bulus niro hajolo haporsiaon nate, haporsiaon. Alanya hita porsia di Tuhani buasa na sisieni da duai porsia ibana di padohani Tuhani ala takas ditada do Tuhan Yesus. Nah gok huaso jalanunga muse ditanda akan atorobia teh lau borhat doi mana toho do ati pajupang alai na patuduhon ahama di dok akan apunasa haludei buama ala dia ahalanya hadidok ala didok narikot dituhani do ya teh molo di padohan narikot dituhanui sebetulnya suatu salah tafsir rate dan narikot dituhani holan kebutuhan dituhani nalidok disiate ale justru di ida nama ngalianon narikot dituhani napa buahon narikot dituhani berarti narikot tu saluhu jolma lo ido ubay na diloas anggo sekedar do iman narikot dituhani tanpa ada hubungannya kepada yang lain mungkin berpikir ibana. Alai di haporsiai do dung di begi hatai nariko di Tuhani na berarti doi pebuahon hatani Tuhani nariko diau doi hita jolma do ubay nagabe di dok Tuhani do tu bagasan ngolui na punah halu deia te. Molo di dok Tuhani tu hita hatanai di bagasan ngoluta. Dada lapatana asa holan Tuhanido asa marsangap dihita alena pabuau tahap prosiai molo tapatu pamanang ahape di tonga-tonga ni ngoluta molo akan narikot di bagasan harajau ni debata pabuahon nagabe pasu-pasu doi tu bagasan ngoluta ganuk marsada-sada alani unang bajua hita teh molo dipangido Tuhani di nalo patu pahon akan narikok di Tuhani ya ri. Dada gabi hita ragu-ragu di siate. Dos-dos songo kita saya hidup tong rompa mana aka parladu majo ai inang ai hita nang pesta dunian on pesta songona budaya di matok katekan live ate. Sudah do ham manotto tahe ada anu manotok kamu berarti songoni tong naso modum do mukira ala memang rodu del dora satekan dek basongoni manang nadia do mukira molo bukan live anon di bereng maneon iba wa mai tahe molo dang mangalean manang na asing gudang bi ain na teuan na bodari teh live rugi do hamu molo so manoton adong do artis ternyata adong do artis ni Cimanggisona teh baima jago do marede anggo maduk upate do artis ni sian huriat tahun sian artis ni ibu kota teh naso di naro do hamu di bagasan ya teh alaya hamai kesanai bahasai las rohani jolma patu pahon ya teh ala nariko di Tuhani doi asa gabe lasni roha doi nang dihita saloh. Alaning do manang ahape diamu amana do nami molo ahape na taula di tonga-tonga ni huriaon do dia akan ngulusi ganu parion tabereng mak terbohak masyarohata oh nariko di Tuhani be. Nang tak urupi pe akadongan akan ahurangan na iko pangurupiota manang di dia pe dada ta unak taberengi alanya ala nariko di ibana dang yati ala siam bagasan rohat taon hapor syaitan madok ala nariko di Tuhani rapatan nagabe dalam pasu-pasu mai di tonga-tonga ni hanguluata
Idum bani molo halak maka proses nasa nanilian nai asatu debata turikot nai Tuhani nama bendalan pasu-pasu di tonga-tonga ni hangoluat ta. Jadi itu dirok katai nama seri tamang ulun nadingkan nanti. Nalu bagas rohani. Mungkin radia dong di bagas rohamuna. Ay dak niat tu saduhurian hola na hepeng do. Ay do kan? Ba ido dah. Sen ekel suping munai olo do songoni. Ay do idi ya to emak buama. Hata ni pedita ini netok songoni do ate. Ah unati. Odo kelebihan ni ate. Molo tabereng do postingan dia kana asing. Adong do satu kesan nabudari. Ala tapu patu pai narikot tu Tuhani. Gabila manada majulma. Bari direspon itu wah. Adong do PHP Cimanggi soni nah ke Cimanggi. Wah berarti nasi lilung met do alaku mamer kita udah deh. Saya gateng-gateng do cuma mana di si pikir aku malo-malo. Mulai siap peditana do na asing umpamana kan? Alai. Puasa ke bisongoni met. Dak pola dia. Pikir aku omma bukti nate. Adong potensi na luar biasa di ngulut tahun nate. Jadi nak pola kecil hati kita. Kadang-kadang di nguluan nate. Kadang-kadang yang dianggap remeh oleh orang, apa yang dianggap kecil oleh orang, belum tentu itu menjadi kecil di hadapan manusia, apalagi di hadapan Tuhan. Badi tadi dulu gonang, wah hebat Tuhanmu hatinya, boy dipatu pahamu songoni, parok kamu do songoni. Nah sudah do siapa dulu pendetanya, daang dak songoni donian. Terlampau pabangga hudo ibadi siati. Tetapi sadar renungan di bagasan ini memang salili kita bermotivasi patu ponariko di Tuhani dan nama goa kita. Sebetulnya itu didok aka jamita didok nang aka si dok kata nang dok halak nama ngaleo tu debata songon banda gurhon batu tu dia tu dulu. Ai di boto hamu dua teh. Jadi bulak musi. Ale unang didok kamu, didok jamidai, molo halak na prosiai, iko dangguro batu tu dulu ki, bari mulak, tu do saduya teh. Suatu mulak sagari jok, capur bedo, mulak musi gabe hepeng, dangi ya teh, dang nah gabe hepeng ya teh, tong do batu. Ale nani dok disi, orang yang memberikan sesuatu oleh karena kasih dan imannya kepada Tuhan, bahwasanya dia tidak akan menyesal apa yang dia katakan dan dia tidak akan berkurang. Amin. Jadi sedia hari kita patupau nariko di Tuhani dan nalam moru ingot tamu mak. Mula dong do dihita saya martabuni dabuni do na saya tahu rurui do natabain gugu dihita ba muba manian nate. Idi adong do jolma ala godang do diulah di Tuhani lam diorui. May madata api gahalian no manupai minggu naro siat 10.000 gabe 5.000 dong sen 5.000 gabe 2.000 subuh muse sen 2.000 gabe 1.000 anak ubereng do piliani adong do piga-piga na 1.000 ate ngalam parpudio ngalam moru ate ekon dipanako dot tong ate pabuah berkat Tuhan itu luar biasa dalam hidup kita. Jangan takut. Amin. Odui. Bukan takut hanya takut kita makan dan minum. Sudah boy do tupani baik Tuhani. Banyak kemaholong ni Tuhani ya teh. Laut tu Jerusalem hola namate mako kebita jolma. Jarang jolma nasongoni ya teh. Biasa nalawi mana tu nariburi. Beh ala ni marpesta. Tabudo dipasang ap halak au. Macam ya anu siaru penonton. Ale anggo Tuhan Yesus asa gabe hangoluan ni jolma do ubana rawi bana tu Jerusalem mangadopi hau pinar silangi. Odong na ikon takas mangulu dihita ay silang mi nagabe hangoluan dihita na alanido taharingga summa hita mangulahon narikot di Tuhaniyate dakolan soal materi na udok naki termasuk ngulut tayate dohot aka gogo nadong dihitai pos rohata dang mago bain itu lam ditebai do kita aka pasu-pasuna alanyaha molo di dok Tuhani laon nai hotusan
hari ma halu dei lapat ma jala ikut taului dui ale do sada pangatusion di hita di hapor syata uluaku mai pasatoku na nidok ni Tuhani ay narikot di Tuhani do babuahon asa narikot diau doi di pasu-pasu na di hita saluhutna atong di bagasalas ni roha mahita toktong mamiliho dirita te ay ibana do si leon aka pasu-pasu jaladang marhahuranga kita di bahen amin martang yang mita ali Tuhan di bata mulyati gudang di sobar rohan nami dia palau basom diajari hodo kami Tuhan lau mangatusi balgani holong miyali Tuhan na toktong mangulu di perdalanan do di gulmin ingulu nami jala di jauh hodo kami asa toktong unang masadi mabiar ganggu rohan nami lau patu paun akan narikot di Tuhani lau manggohi pasu-pasu Tuhami do yali Tuhan molo hului hami dina lau melayani ho di ganup gulmin ingolu nami dohon nahula hami ali Tuhan pasu-pasu mahuriam disude aka pakubasion na di ganup aka perpunguan manang di pertanyangan manang di dinajupang ali Tuhan di tonga-tonga ni bagas joromon asa gabi toktong masihol hami lau mangului ho jala mangulau narikot di ho ali Tuhan asa gabi pasu-pasu di hami lo sido buanon nami ali Tuhan dia kegiatan di kepanitiaan ali Tuhan na toktong berlangsung satu tikion alani Tuhan pergugui mahami leon pos ni roha padau aka ganggu ni roha asa ulah hami ali Tuhan sian las ni roha sian hapor seaon jala marpos ni roha kami Tuhan hodo toktong na mamasu-masu di ganub pernguluan nami buano nami ali Tuhan di bagasan tikion ima di tonga-tonga ruas nai baru ali Tuhan nagabi persaoran di ruas ni huriam di song keluarga harbangan tapu bulun boru sagala asima roham saya homa toktong mamasu-masu keluarga dot sudi asa gabi ruas na mangulu toktong na ulu radi makubasiho di tonga-tonga ni aka parhuriau ni pasu-pasu mali Tuhan disakap ni anak do buru ni huriam Andreas Elbert dohot dani belawati buru tapu bulun dinalau mamuka persaripion na alania li Tuhan saya juluani masudi asa si sada roa sada pikiran jala toktong nasida di bagasan hapor siaon tuho dina laho mamulai nasida haduan di rumah tanggai lo sido ali Tuhan buano nami di salun akaruas ni uriam na marulang tahun baik kelahiran dohot nang di persaripion lama masu-masu maho ali Tuhan di keluarga gong asini roha do pasu-pasu do be lehonom tu ganup keluarga ruas ali Tuhan na saya toktong marsi hohot di bagasako jalan marhapor seao tuho yosongoni di ruas ni huriam nang pasahaton aka pilihan na Tuhan di pilihan ganup bulanan diakoni sosial don aka pilihan ali Tuhan na pinatupa di ganup parsaoran di tonga-tonga ni huriam do nang las ni roa hamulation na say pasu-pasu may saluhut na jala homa toktong di nalahu manabay saluhut aka pasu-pasu mi marhiti akan nanyula ni tangan di ngulun na sida sigano pari pasu-pasu aka yanakon na sida na marsikola dohot ni malui karejo jala say patongon mali Tuhan aka sihol ni rohan nami di sonakan na dua-dua ima asa di patumuhoro aka sirokap ni todi ali Tuhan diaka na jupang tikina ali Tuhan anak do buru ni huriam pos rohan nami di sia ali Tuhan tupado saluhut nai jalana basa hodo ali Tuhan lau patu pahon saluhut nai
Ali Tuhan di bata asi marham nang hami napungu di son. Segudang do parukil dia do pahami ali Tuhan. Karena di bagasan hagalium pamatang manang persahiton ali Tuhan. Palagi na parpudion setorop ali Tuhan ruas ni huriam. Na di bagasan aka persahiton. Ala ni ali Tuhan tangammu na laboki mudarmu na badiai ali Tuhan. Odo dinalaho. Mangaleon hamalumon ali Tuhan. Gugu di ganup hami. Asa mulak di bagasan inganan di bagasan dame dohot haki pason nasiaku yali Tuhan di nalom mangula dia ka ulon nami be tangi humma di Tuhan tangyang nami di bagasan tikyon hola na mangasan gori Yesus Kristus martangyang hami tuho amen. Tapuji matuhata siya nomor ede 363 laos di somat tapasat pileta paduahon tujulu dohot pasahaton amplop pilihan amplop ima songon pileta laho mangurupi di sudi pakubasuni resop. Jongjong maita saluna
deho. Tatangnya kumapilian na tapasahap di bagasan tikin martang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silan lehon na dinggandol nasa ulibasa na maliutus. Satami masya na lehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparahasya kami pilihan non pati bulon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam do di porti bion. Buhay marohanami marhi di ite tordim. Asal mutadahami. Godang ni silang lihon mi tu hami. Asal mgirgir hami mandok moliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajaonmu, say saud maloman ni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadari on hangulua siapari, se sama dosa nami songon panesan nami di dosa nilongan amardosa tuhami, unak kami tugian tu panguncunan, palua mahami siam pangagong. Mulak mahamu di bagasan dame, jalohamu pasu-pasu nasihat Tuhani. Di pasu-pasu jalade ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhinna tuho jala asima rohanami daho. Di depakon Tuhan de batama buhinna tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Amin.